Takhuk nini bumung khai tamo wngkha? O, ang ni bumung khe ang khoroksa Bilampur basinda, ani mung khe Sukuram Debbarma. Ang puila o hasino kainani swkang omo pura bolong tongmani. Bolongni bisingo se oro rubber kaijak, o rubber phangsabo sijakya abo. Rubber to chwng nukha kisa keseng keseng rok khaino. Rubber ni malik tei kaisa tongo, bini thani no ang bo o bisani bagwi 1500 rang khaiwi namwi kaima ta. Tabuk jora ani prai 1 lakh ni above thang tongo o jaga o. Hokma bai, tali rima bai, erpore teisa buphang phuima bai, oro buphang rok tongo kwbangma. O buphang rok agi bolong rok wngwi tongo ta. A buphang phuimani a komani onek rang thangkha. Hwnkhe takhuk nini o je bagan o bo hai je kwbangma o je area kotorma obo je hai nuk tongmani omo bebak da nini mang? Tabuk ani mang no. Belai hambai. Hwnkhe nini oro bwswk rok khoros thangkha na? 1 lakh ni above tabuk jora thang tongo ta, iko swkang se tamo lamba thang tongo. Abo hai ta. Hwnkhe abo oko bwchwlwi soho da 1 lakh? Ehe, bwchwlwi bade, bwchwlwi simi se oro 15 quintal dam se pai tongkho. Bwchwlwi simi 15 quintal abo nwng paiya ui no nini oro nini nok tongwi se. Abo pai kaini klai kha kai kebo phano pai 15 quintal kaimaya. 15 quintal dam. Aro 10, oko khaise 10 ta aiko tamnai, 100 taka kg khaise 3 lakh phaio. Suda hajing dam sini se. 15 quintal dam. Hwnkhe abo hai khe bo nwng khorsa thang tongo lakh ni upo. Hwnkhe oko hasing bwchwlwi ni bade simi se nini sudu kap khlai rwmani ba kaimani tabuksa jora 1 lakh ni 1 lakh ni above. Above thang tongkha. Hwnkhe tabuk nini o hasing abo to nukha chwng to buphang kaham no, hwnkhe nini mote hwnkhe bomo hai ma tongkha. Ani mote khe hasing ang motamoti ang kaham wngkha, tamo khe dupa dupa kisa no yong romwi kisa. Mane khoti wngkha ta hai. Hwnkhe kuno obo agriculture rok oro kuno phaida naida thang phaikha, visit rok nai phaikha agriculture rok, ang agriculture ni bumung se naina muchungliya. Sema o bo kaikha u ai mura o. A sema ni kaimani rang kunto se riya. Taklai kaima ba rwngono rwngono hwnma hwnma tabuk jora ito tabuk phano maya taisa kai hasing se phuitai riyani. Hwnkhe taklai bo obo hai kheno taisa haini hai par khainani nai tongkha, obo hai uansuk tongkha. Abo hai rokno uansuk kha ta borok. Tabuk phano kwchak puisa phano maya ta hai khe. Yang khe kok ri thango rwnai. Hwnkhe nini oro kisa khanamani, agriculture hoito officer rok tubui oro student rokno class rok khai phi hwnwi khnamani abo ki soida? Abo khai iko thaichuk bagano. Aphuru ba, arphuru ba aro omtwi hasing tongo. Nini thaichuk bagan bo tongo? Thaichuk bagan bo tongo. Belai hambai hwnkhe takhuk tei bukhuk song nahar nai baidi. Obo hai khe chini takhuk Sukramni bagan belai khe uanama singsa belai khe khorok khaijak. Belai khe swrwngthai bini obo hai rokno nugwi. Chwng joto swrwngna nango, chini kwbangma jaga jaga khali khali khai gila khlai tongo. Chwng abo hai khe khibi tonyaui phaidi, mono swrwng laino takhuk tei bukhuk songno. Hambai.